Тӗп суйлав комиссийӗн ҫывхарса килекен суйлавччен 3 миллион та 600 пине яхӑн бюллетень пичетлесе кӑлармалла. Ку ӗҫе йӑлана кӗнӗ йӗркепе Чӑваш Ен издательство ҫуртӗнче пурнӑҫлаҫҫӗ. Хальлӗхе Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думи суйлавӗпе ҫыхӑннӑ хутсене хатӗрлеҫҫӗ. Татьяна Раевская корреспондент кайса курса килчӗ унта. Ҫапла бюллетеньсем пӗрин хыҫҫӑн тепри пичетленсе тухаҫҫӗ. Чӑн малтанах вӗсене типографи ӗҫченӗсем тимлӗн тӗрӗслеҫҫӗ. Кашни листовка тӗсӗпе те, калӑпӑшӗпе те уйрӑлса тӑрать. Вӗсем ҫинче пуринче те хӳтӗлев палли пулмалла. Куҫа курӑнманнине специалистсем лупӑпа сӑнаҫҫӗ. Пӑрахӑҫланнисене ятарлӑ актпа тӗп тӑваҫҫӗ. Тӗп суйлав комиссийӗн валли бюллетеньсем пичетлеме пуҫларӑмӑр. Ҫак ӗҫе талӑкӗпех пурнӑҫлатпӑр. Йӗрке хуралӗн ӗҫченӗсем кунтах пӑхса тӑраҫҫӗ. Ҫитес кунсенче ҫак ӗҫе пурнӑҫлама тӑрӑшатпӑр. Кӑҫалхи авӑн уйӑхӗн 19-мӗшӗнче кашни суйлавҫӑ алла 4 бюллетень илет. Иккӗшӗ Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗпе, тепӗр иккӗшӗ Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин суйлавӗпе ҫыхӑннӑ. Авӑн уйӑхӗн 8-мӗшӗччен ку ӗҫе пурнӑҫлама палӑртаҫҫӗ типографире. Чӑваш Енре пичетленӗ бюллетеньсене Раҫҫей Федерацийӗн гражданӗсем пурӑнакан Беларусь Республикине те ярса пама палӑртаҫҫӗ. 4700 бюллетене ҫитес вӑхӑтра ют ҫӗршыв ӗҫченӗсен министерстви урлӑ куҫарса парӗҫ. Эрне кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Игорь Зверев.